Niliga Hood constituency Krener Kepalong ke Haija Pan EPHLC Aninga Chate. Socheng Dhanta constituency along Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng pen ke ong dung kaching thuramo Kangpu. Chomanga khe phan EM Prodip rong pi kelang rem wa phuthak tilia rong asarpen lam Clark ki Karbiang Long life birta long pen ele samejuli bepi nonarju ikha birta ang ton pen. Kedam thang there poni phai krener keparni la khai kora phone ele MSC constituency ke parlo upper degrum polling station angkang Lokhiram rong phara rong along all party hills leaders conference rachari asatum maikangni Karbiang Long Autonomous Council kilik nangkeleji dogdoga porahut inglong habar upper degrum along EPHLC tiripia maipu jai ka tharlaben ari sang hotum kahomri padodam Bangso kahomri da mahut rensing rong pipen kachapahem phupona mayalong EPHLC along bang plikya baratum BJP pen Congress asong along pen chi OC EPHLC asong along chipa ogdun lapen kachipa ogdun atuma phan je ar ka thar pen si dengponlo Upper Degrum appears a permanent EPHLC Youth Wings lapan Women Wings ke senga saita padopon. Bangso ahut EPHLC asong japo JR ka thar kaning je pona kenke ke bangji KAAC kiliga huda bangke nili tuma song long krener kep adim along high vegji athe rartum chini bomlo. Tum EPHLC pen long kan high ponji nang li tham nili tum ka chini ye long krener kep ke high vegji busi ni tum thi ninge the lapen society ta thek Athe mamuni tum non chini lo kente BJP tum ber jok long recap jo jor dead lo kente aya jong si na non election ho jong si BJP phan ka pe hai thulo polote a BJP a leader ke a candidate ke mission bang mene seta ke hai ke BJP pen si ke hai pulo tangte la ke hala long recap ka chu jor ke ka chi kroi dun je plang det po la si la long recap ka chu jor ke asap te chi kroi dun de nang ji ke chi kroi dun de nang ji pulote election hod la BJP to man ke perembek lang po amunin mesen tame enodak tame la ke perembek lang po Nili Jongsi BJP agent basonte BJP asong along si dun kripo lapen JCCPA asong bangke BJP B team lapen lake BJP asong atumsi kapinchong tahay pusi kathara sang hopen jongpon nilitum la BJP agent pugala ke jong si BJP agent pulote nili BJP long si dunver nangji setano nili long gali tuliram rong hanga ke haita hala JCCPA pilone alidar fansi bam hetsi election ne nang ke haile ko pusi puda hala tumbang si hala JCCPA tumbang si BJP apulama B team pinaklo halak tumsi ni tum ga chinia tengke lage BJP tum si pinchong lage la sini tum da ka chiri dun thulo lalop aba Nili baha waralonga bangke KAAC ningkan troxikep arta playing der phita tovar ke vak ansi theklong chotlo la an chotakalisi mesen ki jona langamat si ave pusi Rajas Tisopen ningjepon ningkan troxikep nang nilumonti lasi non nilitung EPHLC asong ban non ki bangji council election jong sinang ke hailo pulote nilitung bangke the semera bangke la wrong kapaching thur je pha lang le wis tami lang people la pen tovar non itum thenglo lo tovar be pin lo dolong be pin lo la pen ladak apart de group pulling long jasimera bangke ladak ke charli tum dupik sita lang tum ke charli awar sai tami akimi thenglong lilo dak ala la pen Sikachilang hem abi pinlo nilitum EPHLC government jong si bang lo pulote la doan dak arat akisung bang nilitum kapajogi phon bang nilitum kiching siking kam chiro kuntu Koila mati pensem soningti Karbiang Long live BJP Sarkar nang cari dat penapi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kabor ipon penajok pini Socheng Dhanta constituency arlu ke ongdung kaching thura sayam mo ke tangpon tangdo an along Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen kang pupon
Socheng Thenta constituency kaparlo jesemet non ningkan pho angbong BJP sarkar nangchari dedapi pennangan Socheng Thenta constituency alo rong rup towar penchenglok hospital school building RCC dolong sport complex penchenglok pennangan adimalong kaching thuramu thek ponlonglo bangso kaching thura sayamo do an ki klem pon tangalong pini kangpua jamek dengpon bangso hut kachitong dun aluhi sarpo KAC CM Dr. Tuliram Rong hangari deng pensi ke ongdung kaching thora sayamuk ingpu ponlo kadang kami long live kelang ratum don pini hidup kami long live tim pen ladak rong mana ke patua klam long sidolo pini lama sorong long dia ke patua klam long ladak lokal emisi alang li kasirong pipi baidu alang li ke Japon si alang li nikan pho labang so sarkar mangdet pen alang emisi tudun det iem mangdet pen alang li labang so nikan phong bong alang li ke claim pon mate government scheme alang li ladak sarkar scheme ladak labang so establish pon along alang li la sota kasi pini la bangso mini stadium pen chenglok RCC bridge pen chenglok la pen penangan hospital pen chenglok penangan pini alang li kachapa pon alisa ko mate Dr. Tuliram Rong hang CM Karbiang Thomas Council pen team Karbiang MLA pen chenglok penangan kethi ding tum pini la bangso melong na chitong dulo pini la bangso melong ma jasmet make kangku aja me ka bang kelalo alang asitina stadium pen chenglok bridge pen chenglok culvert pen chenglok government scheme na kele an alang li tum pini CM tul Dr. Tuliram Rong hang alisa to in mesi input ponlo Dr. Tuliram Rong hang CEM ahin pen Socheng Thenta constituency arlo akisung aputhak do ansitami nonapong BJP sarkar nang senglo polote ang ton pen kilang charipon vek pola pen Kaziranga wildlife ke parlo pon aputhak sitami Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen chingki chethan pedo pon lopusi maya long ningje pon Karbi Anglong Autonomous Council along BJP nang cari lopu pen abangki nilitum Socheng Thenta constituency along ta kaching thora sayamo penangan nang dolo Lapenan parda ke ongdunga sonason kaching thora sayamo claim dam long lopusi EM kachi rong pipi ahin pen maya long ningje pon Itu Socheng Thenta kangalong itu development ke klan non BJP Nikan po ambang itu malang BJP aparti dokope itu malang non ladak dos putih ataka laso kompleks ba laso stadium pinika pulong lo laso datase itu ladak rombong yang kangalong itu maphat tahun komikita itu masih nanti kok label top ako itu News Report Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Kiramtang Thereni Paikrener Kebarni Tilia Rongpen Inut Bang Hini Pen KAC EM Prodip Rong PK Chomanga Khe Phan Kelang Rem Lapen Thangnat Kaching Thura Saya Mota Pipon Pepwa Koi Kewana Puthak Pini Tilia Rong Asarpen Japon Si Perangkia Mai Padopon Perangkia Mayalong Rong Asarapen Inut Bang Hinietum Jelangpen Bangso Perangkia Mayalong Kaning Jepona Tengke Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rong Pia Hinpen Tilia Rong Aradapan Inghon Pik La Sojo Pinangan Kaching Thur Nang Dolo Alang Likido Penajok Non Tovar Mesen Longlo Hemso Setami Longlo Arunodoy Scheme Pendanglo Kijuna Langapan Ringvel Setami Longlo Pasi Perangkia Mayalong Ning Jepon Lapen RNC Tadi Krener Kep News aputhak sin itung apo kelar tuji. Tarmane Prodip Sarafan development aja development PP busiku setelah dah itu Tilia Rong along asondo piglo development kipi. Non asondo itu pun mana tower dulu, peace route dulu, lapen society outlet dulu, order scheme dulu, lapen ke PMAY scheme talong lo, lapen ke itu ringel talong lo light kanon claim pamlo electricity laban lahaya scheme school repairing lahan ta alangli netu mapan ka wan besi tumpan pilo tasi RDC 18 ani anu sabang ke netum ke chikro thekhe lahan ke netum ke protest po pima latum bahini ki PL news chot prosperly musaring laban ke sinta indipi ki PL news sabang ke netum ke kroy kre lage ahok katukai binong netu mapan
rong asupan kilang Sonsi pada si trik kerja perni la kisman tum sar pada kisman sar yang sar pan kali-kalangan ni bertak bilo la alam tum pulo yang sar ke cumbang la tengkapi tum pan gerap re pinpu la soalan ke deri angkor ke belap situ ni ya tam ni pulo ralo atia mahla kan ye wi ketu marta ke gerap dong ulo sar are deng ben asil hai ga bertak ke tu hindre pura kondem lo lapen ke isi high command tung pan tame tung hin mun ka chnowi ya ban kala hello je non ponga election tame alang pan tiket pi so tame palku athe marang li easily pen high post tung ke ing be pin pen Medical Sub Center lapen handloom training asa hemalong setami hormu hortar sami dulo. Ing hap ka henwera joksi kelang kalana bang kavia jok Prima stand a hemalong si penangan a hormu ke BP vedlu puta perangkia mayalong ninje pontu. Ange news olong lang dum ange ku an ning oi ni oi piklo tum ni suson ne non ning kan pho bong ne dak rong along ka cheripon a president lapen ni non hala news lang lo ange hala senta ing TP lapen proses masring a news kipi lahai kipi bangge kalili kelang alam si thanret lo mate itum la sar kidu ladak itu mah pan cumang mate karbi Nepali bang job han ta kilang silat kewe hala sar prodip im sar kacari pen netum non pinian ta thang kadikdar kisung tawe medical center hala proses pen instant tang TP ki poson Chainong pen si beng pun hala ta kacubai alam si thandet lo netum lang pon bom rompen lapen hala ki klem abang si le chat lang mute itum sar iam phanta pubom lo hala dak medical center long ta ki klem tum palewi ni sar bang ta non klem bom lo lapen nang cicak bang lo ne ki klem tum phan ne toiwet po pu si anggala kidam tang ta netum sar phanta rap lo an sar tan tum non phan non tum phan kilang pen tum non pini tum kisok aprang susun ne tum di daru da ro jat ta long le anon hala sar ka ciri pon men ge tum purala non ge panchan lo Ulukunchi ben hemari romphar Karbiang long live Pini there ne Phaikresir Caberni Recreation Park along Karbi Farmers Association akimi arpu kacharia tuma phan kedeng lapen karcho padopon anparta abarim klembang atuma phan kachepadia mai sami dengpon peneng suri hini ra inkora hini pen inkora pho anikana pharman KFA kachari ja phan arpu kimi chepeksi archo ponlo bangso mai along KFA mai phu Avinas ronghang ame thang arpu pen chi osi kachepadia maita dengponlo non akimi KFA tiripia mai kachari jia phan bang krehinia bang phua phan ingbai ponlo kaddo kawe chedon sarpen mohon bea phan maipu Angela terang phan dun maipu amorjiti mong phan chunbang lapen pinangana tuma phan arpu pet ponlo Nili Karbi Farmers Association asong pen lechi o det setami khai longri lapen sai kachuti ki apharman kai keta arjab dun bomji lasonsi sai katiki atum akemang ason kache song along cherab dunji alang like jai thuke aka prek akrong kamatha du mate non ke bangji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kiligalong kache dan dunja phansi che sikloposi ningje dan people say he song tan damang ko lam ma gana no council election kiligong ni thang homosti constituency ni constituency ni chapati buji so join si ni song pan chiri lo song ko chiri ga lage election ki thoji po phanchot kalilo jate dasamet sai katiki lapan karbiara thani si kamatha se ni election long kachapati dunia na ma chapaklang no Lakson si akimi KFA mai phu mohon bepen pherangke thengno nangke pachini dona tengke non pen anso se KFA song aprang anat kang thur japhan niliphan warsai nangke pe apot joru lopusi ningje pon lapen sai kachuti kia pharman KFA ro doan tiripi klembang doan sai klem rapet lo nang pusi ningje thu Asinang kebang jia ni pen so sai chuti kia song tum aprangan kepon ji phan nili pen nilim phan pen lapo jang ni seketi klem barin pan ci ada itu na bilo lasini tu munan pen ke klem ngus itu
je pathik pon lo lasi kado ke bekar ni long rat sai chuti ki branch atum don la pen ke members klam pet tuman ta tuning ribang ke la pulo je klam ra pet ja kong si pisaroi digi si pisaroi po si nili tuning ribon si halapu KFA chunbang amorjit timung pen lam thenang ke jai dona tengke non pen phurun hini an chunbang ar bu nang ke peka pot churu lo keram tang ningkan ke thom angbong lockdown ke doka ka joini ke manga son amta pa pleng one dera son lo lasi non ke bang journey pen ke kaddu ka be chingri rapet pen kengkam che jora pet lo nan la pen sai ka tikia tu ma phansami tu war du mate scope du lasi ri tum chipa plang un la son si farming a hin ke bang journey je than chimun pon bom lo nang posi ningje kedam tang ningkan pen buthot nili phan hongni kong chun ban kang wai khul ke nili phan ni tum claim ra per coating hil tum nili phan ning ching sam do kop pot si nili phan ko buthot kang wai pita halul si la so adun thu nili ke chu thulong kong chun bang pot ni garong si adu kam sampai churu pa piglo lapen ke bang jilang aning kang system an so se keram tan kang i thom ke claim ke pleng hon pe do an nil tum pleng hon po sin tum ching wai pon thulo news report Karbiang Long Live toklang asai ka malong suri ing ko raner kep avoreng ang hoya phai ke klangdo la song bong pen non appointment ki pi kapang cheng ponja phai lake suri ing ko rahini apor lake non ke bangji aro achiklo ni phai ke par ni pensi pangcheng pon po Karbiang Long Live penang li tumaphan kapachini pon ison kinang sorabirta Asam Sarkar pen lam thesi pini kapak lang pon lake suri ing ko rahini voreng lo than banga hoy papleng ponik po puthat kinang sorabirta arjuik tha toklang asai kamalong prabjin pen suri ing ko rahini voreng lo than banga hoy aphai state Sarkar pen papleng ponik po bangso puthak pini kalia borolong cabinet minister Keshav Mahanta pen kapachini ponalam the lapuson henlo এতিয়া আপোনালোকে এটা কথা জানিছে যে 28000 মান শিক্ষকৰ পদ খালী আছে আৰু আমি মে মাহৰ 10 তাৰিখৰ পৰা জুন মাহৰ 10 তাৰিখৰ ভিতৰত তাৰে 22000 শিক্ষকৰ পদ পূৰণ কৰা হ'ব Lasonsi cabinet minister Keshav Mahanta pen bilta hongklamalong lamthe chechakpon Longriang kangpiar lo kado kabe toklang asai kamalong vorengang hoya phai keklang pona phai suri ing koranir kemdo lasong bong pen apor pajir de pin pen appointment ki pi kapajir kapang cheng ponji lake non ke bangji aru achiklo ni phai kebar ni pen puthar bosika chiklo ni phai kebar ni an chiklo ejon kang thimlim apor toklang asai kamalong appointment ki pi ponji aphai lake suri ing ko rahini ang hoi pusi Keshav Mahanta pen than pachini pon News Desk report Karbiang Long Live Pinya birta ke lapon si kang tonik lo